деннашкахь малх кхетча дийла лохийш, бӀаьстено къагийна со йина латта. Эзарний озаца ас лекхуйш сайн ненан матта. Хуьлда хьо декъала, дай баьхна мохк. Ирс долуш еха со токхечу хьаьттахь. Тахана хьо декъала ба, ас лоьху дош сайн ненан маттахь. Хуьлда хьо декъала, дай баьхна мохк. Ирс долуш еха со токхечу хьаьттахь. Тахана хьо декъала ба, ас лоьху дош сайн ненан маттахь. Сан метта хӀора дош жовхӀар санна, декъала хир яцара шу аьзнех къаста. Дуьххьара мотт-тӀемаш аьлла ас, нана, сайн ненан маттахь. Ненан мотт йоккхаеш буьйцу ас хьо, со хӀора хьан деша хазаллех кхетта. Ненан мотт, нохчийн мотт, вай безачу эвлаяаша хьо хазбеш, хьо ларбеш бийцира. Нохчийн мотт, ненан мотт, вай дикачу къонахаша хьо базбеш, хьан сий деш бийцира. ДоттагӀашца кӀеда, мерза, мостагӀашца буьрса, захалон хаза, берашца экаме, гӀийлачаьрца дог хьостуш, гечдийр дуй те оцу Везачу Дала, ненан мотт хьо бицбинчарна, хьан сий дайинчарна? Даймохк, нана, даймохк, нохчийн мотт, ненан мотт. Оцу дешнийн маьӀна дой те нохчийн къонахаша, яхь йолчу зударша? Дуьххьара дуьнен чу а ваьлла. Дуьххьара дуьнен чу а ваьлла, стерчий а доьжна, царна тӀехь нох а тесна, вохьа бохуш, и стерчий лехка а лоьхкуш, тахана дуьйна дӀа айса аьхначу кху латта тӀехь ас сайн доьзал кхуьур бу. Тахана дуьйна дӀа цу доьзало ас буьйцу мотт буьйцур бу. Тахана дуьйна дӀа ас дӀаделла гӀиллакх, гӀуллакх юха кхидӀа тӀаьхьено дӀахьур ду. Иза дуьххьара дуьнен чу ваьлла нохчо ву боху, цо вайн матте, гӀиллакхе бахийтина болу безам бу тахана нохчашкахь схьабогӀуш берг. Стигалахь къаьсташ йочанаш латтар, хуьжа десте бетташ хецор, мохк бекош латта лестор, малх лаьцна баланаш бисар, тӀом хуьлуш тӀамна тхо хьийзор, бехк боцуш махках тхо дахар. Нохчийн мотт, хьо тхоьца биснера, оьцу, оха кхаьчна Деле доьхуш доӀанаш дора, замано гӀелбина, Ӏаьзбина нохчийн мотт, хьо юха меттабало, хьо Ӏамо, хьо шарбо, хьо къаргбо, хьо бийца, хьан сий дан, Дала хьекъал, кхетам, лаам, Ӏуьнан лойла хьуна. Нохчийн меттан сий дай гӀиртинчийн луур ца далийта, хьо безаш болчийн дегнаш ца эшийта, къоман совгӀат деш, хазахетар кхаъ бохьуш, нохчийн мотт гӀаланашка, ярташка, гӀишлошка, гӀирсашка кхачош долахь нохчийн меттан дездер. Мохк боцуш ма буьсийла мехкан да, да воцуш ма буьсийла нохчийн мотт. бекане доьхуш, беканехь нохчийн мотт бекалахь, мехкарийн сий айдеш бекалахь, тешаме кӀант хестош бекалахь, дозалла къоман ас витийна хаалахь, тӀаьххьара весет деш ас даьхнарг хьо лоруш безар дуй хаалахь. ХӀинца вай къамел дерзош, аса жоп деш лелара шуна иза. Вайн оцу меттаций вай дуккха дан дезаш хилар. Вай тахана хӀинца Омарца, вай президент Омарца, тахана мотт айа гӀерташ, цуьнан сий дан гӀерташ бохуш, вай и дийцича, суна бакъдерг дийцича, хьалхе дуьйна шен даг чохь нохчийн мотт, цуьнан безам болчо гуттара а иза шен даг чохь дӀакхехьна, тӀаккха тахана оцу матте безам а, хьалхе дуьйна шен матте безам болчо бен оцу кепара байташ йохийла дац иза. Ӏадиз, Ӏазим, кхакхарел воккхо эр ду, баккхий бац, аша дарахь цохкаш, Ӏабдулхьамиделла, Абула воккхо эр ду ас. Къена цхьа а вац, ша беш кегий бу, делахь жимма хан дӀаяхана. ТӀаккха цу хенахь дуьйна, хьалхе дуьйна, оцу нохчийн матте болу безам таханий, селханий ши шо хьалхе кхоллар ма бац иза. Цундела суна ала лууш дерг хӀун ду? Мотт боцуш къам хуьлий яц. Муьлхха къам вай хьаэцчи тахана оцу къоман шен мотт бу. Ткъа къам ца хилча, тӀаккха мотт хуьлий яц. 19-чу бӀешарахь вай Нохчийчохь иштта тӀом баккхийчу хенахь, мелла а цуьнан тӀаьхьенца гӀиллакхций а, динций долу хӀума бедар хир ду, кхузахь кхидӀа иштта ваха аьлла, и дин, и гӀиллакх, цуьнца долу хӀума бедар хуьлуш хилча, нохчийн махкара адамаша, бахархой а, туркойн махка баха арабевлла, цигахь оцу туркошна баца а бечу дӀахӀиттина, цхьацца берш некъаца дӀакхаьчча, иштта шайна и хало ларийта бала а белла, цхьацца берш сагӀа доьхуш дӀахӀиттина. Цара цхьа 8 шо кхаьчна йоӀ хилла, цхьана шахьарехь биъ некъ тӀаьшчохь сагӀа доьхуш. ТӀаккха яллал йоцчу хенахь махках яьллера ша, яллал йоцчу хенахь бехненах яьллера ша, кху пана махка а яа, мацалла ца елла сагӀа доьхуш араяьллера ша, сагӀина хӀума лахьара шена бохуш. ТӀаккха тӀехволуш а туркочо кхушчо сом хӀума а кхуьссуш, кхушчо бепиг юкъа кхуьссуш, кхушша хӀара хиъна Ӏачу хенахь кхунна бӀаьрг кхеттах цхьана эпсар. И эпсар оьрси хилла. Шен цунна бӀаьрг ма кхеттина, хьала гӀаьттина и йоӀ ша цигахь сагӀа доьхуш иштта охьа хиъна, лойша суна сагӀина хӀума бохуш куьг Ӏаш ша ца гайта. ХӀан-хӀа, сан йиш яц, хӀокху пана махкахь, туркойн махкахь охьа хиъна сагӀа доьхуш со гайта хӀокху оьрсийн эпсарна аьлла, ша волчу махкара ву иза аьлла, яхь нисдеш хьала гӀаьттина. ТӀейолаелла иза, цунна тӀейолар цӀеххьана тӀейохушехь, шен лекха эпсар лаьтташ, жимма дегӀахь даьйча долуш долу кхиъна зудбер ма дай иза. Цуьнан хен тӀехь шаьлта хилла, и шаьлта катоьхна схьа а яьккхина, цу хенахь, оццул хенахь, шен гӀиллакхах, оьздангаллех яхьах ца юхуш хилла и йоӀ, еха кӀажар хилла цуьнан, чӀаба хилла цуьнан, охьа иштта хьалха охьавалла. ТӀаккха и цуьнан хен тӀера ша хьаяьккхина и шаьлта хьаькхна, цӀеххьана важа кхеравелла юхаиккхина, къолера хӀун до теша. Харц аьлла хадахь, и шен кӀажар, огург беш, и кӀажарий а, и шаьлтий оцу эпсархочун дӀакхайкха, оцу эпсаре дӀакховдийна цо. Хьо оцу Кавказе дӀавахча. Вай шиъ а цхьана дуьххьара ша и дӀакховдош аьлла цо, вай шиъ а цхьана къомах дацахь а, тӀаккха хьуний суний цхьана динах дацахь, хьуний суний нанас баьхна болу адамаллий, цхьана нанас цхьана маттахь ца баьхнехь, оцу сан къомо паргӀатонехьа къуьйсучохь хила хир ву хьо аьлла, цуьнга и хьарча а йина, и кӀажар, тӀаккха иштта яьстина и кӀажарий, и шаьлтий дӀакховдош аьлла цо. Хьо оцу Кавказе дӀавахча, карш а даккхий, лахьта а даккхий, иштта хӀара кӀажар иштта аьлла яьржина дӀакховдо, иштта яхъе, хӀара кӀажар цу чу, лахьти чу йиллий шен, муххаш шен цигахь чурт барзбойчу ма ю иза. Ломах цхьа тӀулг баккхий, шен цигахь бисина болу вежаршка, хӀара иштта оцу лахьти яьржина, каш чу вигичу лахьти яьржина чу цо иза, алахьара ахь аьлла, хӀокху генарчу пана махкахь вай гӀиллакхах, гӀуллакхах ца юхуш, меттан сий ца дойуш йолчу йоӀа цӀа яйтина вара аьлла. Мел кӀорге, мел онда хӀума дай иза. Оцу хенахь дуьйна 19-гӀа бӀешо, хӀинца 21-гӀа бӀешо хуьлу вай иза. 19-гӀа бӀешарахь оццула вай меттан сий ца дайина цо. Нохчийн къоман гӀиллакхах, оьздангаллех, яхьах, доьналлех собарх ца йоьхна и йоӀ тӀеман хане аьлла. И санна болу мехкарий, и санна болу къонахий, вайн махкахь эзда ца бац, делахь уьш хӀора дийнахь кхин тӀе хуьлийла, уьш алсам бу, вайн мотт безаш хуьлийла аьлла дара цо. И тӀаьххьара иштта шу массарна а хууш йолу Арсукаев Шайх, массарна везаш, вевзаш волу поэт, цуьнан сий цӀе йолу цхьа байт ю. Бехъелла бедарна цӀанлур ю йиттахь, тишлахь оьцур ю цӀенниг кхин. Амма ахь сий бехдахь, йиш яц и дитта. Карор дац дуьнен чохь и цӀандахий. Иза ахь меттан сий бехдина олу ас цу тӀехь, вуьшта меттан сий ахь бехдеш. Иштта цхьа жима долчу хӀуманна тӀехь вай цхьа гӀазкхийн мотт, и хаза бийцало-кх. Суна-м и хаьа, хьажахь, де дика дойла хьан олучу хенахь, здрасте олуш хилча муха хуьлу иза? Иза шен къоман мотт сийсазбар санна хуьлу. Цундела вайна юккъахь ма хилийла оцу меттан сий дойуш берш. И меттан сий гуттара а лардойла вай. Тахана цхьана дийнахь дийца а дийцина, дӀа а ца дерзош иза. Гуттара а цунна тӀе тидам бохуш, хьехархоша, дешархоша, кхечу учебный заведение, дешар заведенешкахь, белхан меттигашкахь, колхоз хила и, совхоз хила и, сий-ларам массо а къома, вай нохчийн къомо шен къомах болчу нехан сий-ларам бича, цул деза хӀума ю аьлла ца хилла со. ТӀаккха и тӀаьххьара вай и хӀинца хьалакхетар дерзош, аса и нохчийн мотт тхайн ишколехь гуттара а безаш хилий, тӀаккха цу тӀехь тхаьш терго еш, цкъа а хаддаза тхаьш къахьоьгучуьра ца девллий хаьа уьш. Ша-м керла ма ала олу тхан директор. ХӀокху школа дешархо ву ша, юьртахо ву ша, ша керла вац делахь, оцу шен дерг. Деле ца даьхна, харцонна бӀо гӀажош, гечо ца лехна, хӀара ломал дехьара, иза эшна дац, нохчийн мотт хьо бацахь. Тахана юха ма долу. Дерг хаа хууш, шардан дӀагӀур дац, жимма дац, къахилла дац, и хир дац. Лакхара и терроризм чекхъяьлла хилчахь, кхидӀа уже развитие хир яц вай. У нас есть всегда морякие стремления, и мы будем стремиться. Да, шу аьтту бойла хьайна. Массо а дика хӀуманна тӀехь Дала шу бойла чохь, нохчийн мотт, нохчийн культура, литература, кхечу школехь берш йовзуьйтуш хевшаш нах ду, хьехар бо дика шайна сахьтехь. Аша тахана тхуна доккха зен делла, шун Дела реза хуьлда. Дела реза массарна а. Ала хӀума бакъдерг дийцича, литература суна хьеший дац, суна дош кхача а ца кхочуш, и хьеший, шу хьеший ду суна. Со дукха Ӏайна ин баркалла аьлча, иштта суна баш баркаллаш бахьа, ас дина ма дац суна, ас цхьана хенахь и классал, школал арахьара кхетош кхиор бохуш, и дӀахьош бу цхьа 26 шарахь иштта долуш биттира ас. ТӀаккха хӀинца соьл жимахвала йиш йоккхахь и завучега, цо хӀоттийна и разработка ша вовшах тоьхна, нохчийн мотт хьоьхуш йолу Межиева Сацийт бохуш кхузара хьехархочуьнца цхьаьна и хьеший кхайкхина. И массо а кечдеш эцу репетицехь дакъа лацар тӀеоьцуш ду, сайгара гӀо накъосталла дара. Делахь ахь иштта дӀаяьхьча аьлла, сайгара бакъдерг дийцича, кхин цхьа а сайгара кхана пайда бер бу аьлла дац. Шуна хьалха восьмой школе хьехархочо элира: «Валлахь, чӀогӀа дика йи ахь и урок», — элира ас хӀинца хьалха дӀаяхана семинарехь. Цхьаллиг цхьа хӀуманна хаалуш дацара и оццул чӀогӀа цхьа, цо и хаза бийцича, и мотт цхьа мотт керча йоӀ цигахь. Ахь переживать деш хьуна иштта цхьа дагахь хьуна иштта хала ло аьлла, урок хаа ца елира суна аьлла, Дела реза хила шуна аьлла, со ара йолуш, иза бераш хистхаш, иза бераш элира, оцу хьехархочо элира. Дела дахь сайн кийрара дог детталуш, хи санна адамийн да суна тӀера баш школа переживать дора хьуна аса. Цунна а дайна, шуна хьалха хӀокху берийн сайн ял йолу гӀалат бу, шайга и сайх хета суна. Оцу берашкара даьлларг, кху юккъехь даьлларг ша дерг сайх хета суна. ХӀокху хьешна хьалха, шуна хьалха со юьхьӀаьржа ю, хила ма-деззара, хӀара тхайна тхаьш ма-лаъара и ца нисделла. Йоцчу хенахь хӀокхунна тӀе тидам бахийта, хӀара цхьа репетицеш еш, цхьа иштта хила деза, баттахь къа ца Ӏагира, хӀокху кхаа-деа дийнахь хьовзийна дина хӀума дара иза. ТӀаккха бераш, бераш ду кӀадделлера, цундела тхуна ма моьттура ца хили иза, къинтӀера довла, кхо бахьана долуш шайна ца хила болу ца товнана. Шуна а Дела реза хуьлда, къахьегарна а, тхоьца хан еарна а. ТӀаккха суна хӀара тӀаьххьара цхьаьнакхетар ду, цхьаьнакхетар хир ду ала шу тешо а ца лаьа, хӀара тӀаьхьара а хир дац, кхийолчу ханна сих-сиха шу кхайкха дагахь ду тхо, шуьца яьккхина йолу хан иза вай дахарна юкъа йоьдуш яц. КӀезиг хан ю, сахьташ дӀадевллехь шуна, тхуна дегнашкахь шу дезаш хилар чӀогӀа кӀезиг хан ю вай яьккхина. Шу дахарна цкъа а шайн догӀучу дашца, аса дахарна, нехан дахарна юьстах а ца лаьтташ, цу дахарна юккъехь уьш баьхна бу, бехаш бу. Дала сий дойла шу, Дела реза хуьлда шуна массарна. Шайн хан карайина, хьалхаран бина, хьа а даьхкина, иштта шаьш беш болу болх бовзийтар, шаьш довзийтар. ТӀаккха иштта тӀаьхьа тӀехуьуш йолчу тӀаьхьенна, и гӀиллакхлиг, оьздангаллиг яздеш, тхуна и гучудоккхуш, хьадахкар. Шуна Дела реза хуьлда. Кхин дӀа йолчу ханна хьабаьхкина ву хьешана массарна Дела реза хуьлда. Ткъа кечам беш лелла йолчу хьайнана, оха хьешана массарна, шу цӀарах, массеран цӀарах баркалла ала лаьа суна. ТӀаккха кхин дӀа йолчу ханна вайн дахарехь, дуьнен чохь вай йоккхуш йолчу ханна, хӀора ирсе беркате дахарца де дийне мел дерш, хӀо дуьненах самукъа долуш, могашалле ирсе беркате дахар хир вила. Оцу сценкашца массарна. Юха и словарный болх байтира цо оцу даймохках, юха дешнаш хьакъастар. ТӀаккха суна кхин хӀун хазахийтира, и эпиграфаш, оцу урокан йолу эпиграфаш, цитаташ, крылатые выраженеш, афоризмаш, пословицаш, поговоркаш. Массо а хӀума оцу доске тӀе дӀатоьхна яра, тӀаккха и цо и Ӏалашо йира цуьнан оцу урокан, оцу нохчийн маттах бераш дезабалийтар. И де даздеш дуй хаийтар. И де вай нохчийн долуш дуй хаийтар, и Ӏалашо кхочуш, и урок цуьнан дика, и дог догӀуш, ца догӀуш ду вай, вай учителеш, вайн тӀехь боккха болх бу, цо и шен урок хаза дӀаяьхьира. Иштта. Эр ду ас хӀинца и ша кхин, со йоцург кхин а хилла ас шуна хӀара просто шуна йолуш, шуна атта хилийтархьама, кхин дӀадистхила со йолаелла. Ша хилча, аьлла аша урокехь. Дерг. Хьо яцара цу урокехь? Так, хьалаттал цӀе хӀун яра хьан? Махьмуд цӀе дӀаяц. Со баде алийта хӀумма дац. Муьлха школера хьо? Со Шелара номер 6 школера. Так, муха хийтира урок хьайна, хазахетар, халахетар дийца? Халахетар дацара, урок чӀогӀа дика дӀаяьхьнера. Бераш царна массо а берийн дакъа а лоцуьйтуш, чӀогӀа дика болх бира. Кхин хӀума дац, дика яра урок, хазахетар. И магийта ду. Кхин хӀокхеран оцу уроках лаьцна ала хӀума дуй шу цхьаьна? Итто хӀума дуй шу? Йинчу урокан дисбанца хьайсу белча. Учитель аз муха дара, дикци муха яра? ТӀаккха шуьнан кхетам муха хийтира хьуна, хьо цӀе йоккхуш, иштта хӀума яцара цигахь? Муьлха яра шу, ала суна? Шу шуьнах ярий цхьа? Яха, муьлха яра чохь кхин? И тӀаргӀа хьаден, урчах йовза гайтар, тӀаргӀа гайтар, тӀаккха и соз боху хӀун ду, чӀогӀа дика хийтира суна. Иштта вай массо а дош и хала дешнаш ду, бераш вай иштта кхетта а, я соз боху хӀун ду, аса нохчийн ма бераш. Цхьаьнниг цхьа дош оьрсийн маттахь ца элира со, оьшуш яра со. И хьехархо, и бераш хаза болх беш бара. Болх беш, болх ца беш цхьа а бер дуй те аьлла, со чохь дӀасахьаьжчи, массо а бер болх беш дара. И хьехархо ша цхьана а хӀуманна тӀехь йоха ца йолуш, уверенно, хаза дика урок хилира цо. Цуьнан цхьа а хӀинца хӀокху урокехь хӀара вон хӀума дара аьлла цхьа хӀума долуш, массо а хӀума суна дика хийтира. Суна дика урок хийтира. Тема а хаза объяснить йира цо, юха закрепить дика йира цо. Массо а этап суна дика хаза хийтира. Урок хаза яра. классехь урок делла хало ду, бакъдерг дийцича, вай массара, массо а школехь белхаш беш ду. Язъян урок кӀирнах цкъа бен хуьлуш яц, тӀаккха барт вай лаьтташ цигахь нислуш ерг 10 урок бен ца нисло вай. Оцу урокехь, таханлерчу урокехь, схьагарехь, хьалхе дуьйна а хаза беш хьабохуш болх бара, берийн, хьехархочун взаимопонимание олу вай, юй хууш дара. Дика болх бан лаьара уьш цу урокехь. Этапы урока, массо а этап соблюдаться а деш, уьш цо кхочушйира, урок, хьалхарчу урокехь Ӏамийна карладаккха, керла тема йийцар, и тӀечӀагӀдар, тӀаккха и тема тӀечӀагӀъеш, далийна долу масалш, Масалш чӀогӀа хаза, масалш дара далийна. И оцу бераш шайн нохчийн мотт хаар билгалдаьккхира, цара юьйцуш йолу байташца нохчийн маттах царна хууш долу хаарш кӀоргера дика дийцира цара. Со реза йолуш дӀаяьхьира урок, баркалла ала лууш дара хьехархочунна а, берашна а. Дика шорта дан лаьара урокехь. Баккхийчарна кхешийта аьлла, кӀоргера дешнаш дара, цунна лалларца, кӀаган чуьра хьалагӀаьттича, гӀашкара ирх ца вахана, иштта йоцца а хеташ, шен дахар дӀадахана аьлла, иза воккхачу стага дешнаш эцна. Доккха вай берашна а, вайна а цхьа масал гойтуш дийцина, хаза дийцар дара аьлла, цунна дийцийта. Оцу бераша шаьш дуьйцуш долу хӀуманах кӀоргера куьуш санна, цаьрга къамел деш. И важа долу деза аша цунна дац аьлла, Ӏилманчийн, яздархошийн вайна дац. Урок лаьцна шорта дара ала. Хьехархой, бакъдерг дийцича, тхан бу, шуна дерриге сурт гина а ду. ХӀокху хьехархойх, хӀунда аьлча вай хьехархой ма дай, вай массо а гӀалат доцуш хьехархо хуьлийла дац, хӀунда аьлча берийн гӀалат яьлча, иза хьехархочун бара гӀалат боху. ТӀаккха вайга хьоьжуш, масийтта бӀаьрг хилча, масийтта адам хьахьоьжуш хилча, хьехархо гал ца вогӀуш ца вуьсу. ТӀаккха бакъдерг дийцича, дуьххьара урок йийр ю аьллачу хенахь дуьйна бохам тӀебеана балахь шуна хаийтархьама боху, 11-гӀачу класс чохь хилла йолу Акберзаев Яхи. ХӀинца и хьехо ца лаьа суна, Маликина а, кху юьртарчарна хууш ду. Иштта хьал долчу хенахь а шега урок ян еза аьлла, шена тӀе а лаьцна, цо урок йийр ю ша аьлла, тхуна юкъа цхьана болчу кепара дӀахьур ю ша аьлла, хӀума ди. ТӀаккха Сарратханов Яхи, хӀинца 9-гӀачу класс чохь хилла ю. Цуьнан ши-кхо де хьалха иштта вайн дахо хийла сатам боху вайн, хазахетар боху вайн, тӀаккха оцу дахо вайн хӀун до ца хаьа, шен да больницехь волуш, вистхуьлуш да воцуш хьаеана ю тахана, мел дегӀийла дацахь, шуна хьалха урок нехан ярташкара хьадогӀур болуш хьехархой бу аьлла дӀахӀоттийна иза. Иштта Исамас а ша ши урок йийр ю олу аьлча, цуьнан санна иза ши урок аьлча, ша кхоалгӀа урок йийр ю аьлла, иштта тӀелаьцна кхоалгӀа урок йира. Цо. Делахь тахана вай дерриге ца дийцича, чохь хилларг шуна шайна гина ду, шуна шайн бӀаьргашна гина долу хӀума ду. Тахана Далла тхан гӀалат далахь, юха и хьааьлча, юха и ца далуьйту, юха хьехархо, со а хьехархо ю, шу а хьехархой ду. ТӀаккха юха ца далуьйту хьовсур ду вай вовшийн тӀе а доьгӀуш, кхечу школашкара, вежарша ма-аллара, опыт эцарций бен вай болх дӀа а ца буьйцу, ша а ца ло, цундела иштта ду. Шу дахкарна аша дуккха хӀуманаш къайла а даьхна хир ду, тхан бакъдерг дийцича. Тхоьгара ледарлонаш евлла а хир ю. Шун Дела реза хилийла. ТӀаккха тхан массо а хӀума нисделла а ца доьлху шу. Делахь тхайна хуучу кепара нислучу хенахь, оцу берера а долу гӀалат, и доьхча хьехархо волуш юха а боху шу. Цундела иштта дӀоггара хӀуманаш ца гайтина оха. Лууш дерг дуккха хилла хир ду, делахь а массо а нисса делахь. КъинтӀера а девр шу тхуна. Дела реза хилийла шу массарна. Вай дарманаш ца хуьлу бакъдерг дийцича. 45 минотехь вешан кхуьуьйту дӀахьовсу вай мичча кхаьччи. Тахана хӀокху урокашкахь оха хайна хьаэца а, хӀума тидаме лаца а шорта хӀума дара. Ас юха а боху, ас и жимма хьалха а элира. Суна везан Дела хӀара хӀокху урокехь хӀара ма шорта дан ларийна аьлла хеташ. Айса и урок йолчу хенахь суна хаьа, сан ца кхиаво вай, хийла даздуьсий хӀума хуьлу. А иштта мероприяти, семинар хӀума йолчу хенахь, хьан делахь, хӀара а ма хаьара, хӀара а гойтур ма дара, хӀара дика ма нислора, хӀара иштта дийр дара олий, вешан хуу гайта гӀерта вай. Шадерг гайтар ца нисло. Делахь тахана гинарг чӀогӀа суна дика а хийтира, хаза а хийтира, массара а цунах шен-шен жамӀ дан, хӀума дан. Со реза йолуш болх бира тахана хьехархоша. Шестой классехь йолчу хьехархочо, хӀокху 11-чу класс чохь йолчо литература урокехь со ца хилла. Бераш вуно хаза нохчийн мотт бийцар, выразительное чтение стихов, дикция детей хорошая была. Со реза йолуш дӀаяхана урокаш. Массарна баркалла. Со тӀаьхьа вогӀу, со муха висина шуна аьлча. Сан тахана и локхачу школехь со оьртара урокаш ду. Дуьйна урокаш ю, соьца Ӏуьйранна хьахийчахь. Сан тезет цхьаьна нисъелира тхо шуьца школа тӀе. Оцу тхо шайн сан тезет даьлла нисъелла. Йо. Дина, оха кхача хьажа хьара, дӀайолуш яра шайн стенна дера аьлча. Со йолу бакъдерг аьлча, хьайх ма аллара математик ву. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, нохчийн мотт хьеха, берийн иза матте безам бахийта атта дац. И хӀунда дац, баххаш дуккха а ду цигахь. Ну, коьртаниг вай хӀинцца бехар нохчийн мотт бийца а, цунна тӀе ойла яхийта а гӀоьртина а дац, Ӏедалера дуьйна схьабаххаш. Вай трамвай тӀехь вовшашка нохчийн мотт бийца лоьраш, со студент волуш, заочник, очник лелачу хенахь, 80-х годашкахь даже. Эца оьрша замечание шаьш, что вы здесь на своём болтаете, бохуш, дукха хан яц, генара хан яц, вай ваьш нохчийн Чечено-Ингушская республика бохуш, и цӀе яра вай, но, однако, даже языковой культура а веш дӀаяхьа йиш йоцуш лелла нах ду вай. Эца хӀора кӀелара а девлла, цу юкъе юхара тӀемаш а баьхкина, начиная с 90-х годов, только-только шуна ма хаьа, каталог отменить йина аьлла, хӀинца вай хӀора буьйсанна эца хезаш ду иза. ХӀокху юкъехь нохчийн мотт вай хӀинца кхиамаш а хилла, вай иштта доккхий хӀуманаш тӀе а кхаьчча вай баха вайна хьалхе ду. И дуй вайна хаа а хаьа, любой школехь дуккха негативаш ю нохчийн маттаца йоьзна. Хьехархой специалисташ бац вай, хила ма-беззара, хӀинца курсашкахь кхечанхьа кхиа а бина хьабалийна. Но и мотт беза а безаш, шен къам дезаш, хӀинца шу хилар бахьанехь, шу ду ас дуьйцуш дерг, хьехархой. Вай я дайна дац шуна, вай цу тӀехь кхиамаш хир бу шуна. ХӀунда аьлча вай дог-ойла, вай тӀедирзина ду эца балхана Дала. ТӀедирзина ду, действительно, нохчийн къам, нохчо боху, суна дозалла хеттар ду иза, шуна хаьдде хаьа суна иза. ТӀаккха иза, тахана бераш чу веача, здравствуйте алар ас массо а уроке. Встаньте алар, встаньте алар, уьш хьалавогӀуш, шу хьала а гӀо, яхь, иман, кхидерг, кхидерг потихоньку хьадогӀуш ду. Дерриг хуьлу шу, я Ӏуьйранна хуьлу шу, урок дӀалур ю. Аса математика волуш. И оьрсийн маттара ала ца хууш ца олу ас, кхин ца олуш, просто сайн маттахь цаьрца долу хӀума мел алсам цаьрга хилийта гӀерташ. Ахь вай семья, тахана шу массо а Ӏуьйрашкара а ду, разный ярташкара, яккхашкара а ду. Тахана эца нохчийн мотт пьеса бетташ. Тахана и Муса Бексултанов хуьлу, Шайх Эрсулкаев хуьлу, я тахана вай баьхкина болу хьеший хуьлу. Я цхьа керла байт ду аьхкинчу хенахь, цуьнан дозаллех, кхин дӀо ма вийцийша, блок ма вийца, уьш ма вийца, цкъа хӀара вешнаш буй, уьш шен тӀе вайга дӀахӀиттабелчахь, вайна уьш ваьш безе хиъчахь, цуьнан маьӀна дуккха а стихаш еш хенахь нохчийн маьӀнах ца кхеташ, Хуьлий вай бераш и маьӀнах ца кхетар бахьанехь, и цуьнга болу безам гӀехь лалаво церан. ХӀунда тахана и чохь дуккха а дешнаш далийра цара, иза вай баьхкинчу хьежа. Вайна суна а даже иза маьӀнаш ца хууш долу дешнаш яц вай тахана нохчийн хаза, оьрсийн санна, кхечеран санна словараш яц, кхин яц, юкъа а яьхна, и маьӀнаш объяснять деш, мичара хьабаьлла, орам хӀун бу, оцу дешан кхин хӀун ду бохуш. Ну, хир ма ду уьш. Хир, хӀунда аьлча тахана политика, даже тахана вай политика йо, правительство яц, по крайней мере, президент ву. НеӀ царна дӀатоьттуш, массо а метте йолу, дӀа Ӏедош болу неӀ а, тахана леш дина нохчийн культура хила еза, нохчийн эхь-ийман хила деза, бусулба динца хила деза. Вай олу, тахана зудбер гучудаьлча, хьуна эшараллах Ӏамо деза, хӀунда аьлча халахвала Ӏамо деза, царна машенаш лу шу. Не надо такие вещи говорить, от учителей хотя бы. Тахана вай часть культуры ю шуна вай развивать еш ерг. Вешан иллеш алийтар, халхарш дайтар, кхидерг дар. Иза а ма ю нохчийн, цхьа хӀуманна культурина тӀедогӀуш хӀума. Цундела, как учителя, я горжусь вами. Делахь бакъдерг хӀума со ву. Шу санна хала болх а, тахана нохчийн мотт хьеха аьлча, со уже холчу хӀуттур вара, дуккха хӀума суна ца хууш дерг дуй хаьа суна, шуна и хууш хаьа суна, со шуна хьалха а гӀертина, хӀинца нохчийн маттах къамелаш дан кӀезиг возможность ю, но сан шуна ала баркалла ду. И шаьш цхьаберш кегийраш бу шуна, вуьш жима хан дӀаяьлларш бу. Но тем не менее, и кегийнаш вайн юкъахьа а ийзош, вай и марзо царна езош шу ду. Уже не так, кхин хӀокху молодёжь мел ду. Эта молодёжь, если по нашим стопам идёт, значит, мы работаем, мы уже работаем. Есть отдача от вас, ребята. Луиза, есть отдача от всех. Аня, Аня. Ну вот последнее мероприятие, вот где я был, я на нём бы хотел немного остановиться. Тахана полтора, более полутора часов мероприятие. Каждый момент, каждая минута была обдумана последовательно. Материал подобран так, что именно встреча и с этими поэтами-писателями, и язык наш. И шиъ связать дина, увязать дина и гӀуллакх, и Ӏалашо нохчийн мотт язалла, нохчийн мотт язалла ойуш болу нах аьлла, и шиъ уьйр гойтуш, чӀогӀа дӀаяьхьира. Конечно, Айна, ас иштта аьлча, Айна сразу кажется заслуга, суна гӀо дина, соседи суна гӀо дина. Да, здесь и слово коллектив применяется. Но, извините за выражение, и бож хьалха ца яьлча, жа даьржо дӀадоьду, хуьлуш ма дай иза, кто-то должен повести это, кто-то должен организовать это, я имею в виду и администрацию школы, я имею в виду и коллектив этот. Шуна Дела реза хуьлда, со оьтур волуш шу ас хестор, хьална а, да, тем не менее, долуш дерг ала эхь дац, аша тахана чӀогӀа юьхь ю, са ю, массеран ю, тахана пайден хӀума а ю, тахана хьаэца хӀума а ю, берашца боху муха бан беза, коллективца боху муха бан беза аьлла. Ну, и суна и хета. Да. Дела реза хуьлда шуна. Да, да, да. Хьан а даьхкина, хӀокху вай белхан дакъа лацарна, хьеший шуна массарна а Дела реза хуьлда. Тахана дийнахь дерг кхочуш хилира, кхочуш хилла аьлла, цкъа а и мнение ма хилийча, дерг кхочуш хилла аьлча, кхидӀа хӀума чирта хила ца хуьлу, уже вы стоите где-то у пропасти. Такого учитель никогда не будет. Хила ваьлла учитель ван вац. Ӏилман лакхенаш чекх цкъа а уьш гуш яц, сколько бы ни учился, всегда есть ещё что-то новое. И жизнь это подносит правильно, во-первых. Да и сами корни, они, если вглубь идти, опять они бездонные. Цундела Ӏилма цхьа хӀума дика ду, хӀора дийнахь урокехь керла ситуацеш ю вай, керла бераш ду вай, зарплата кӀезиг ду вай, хӀора дийнахь цкъа хийцалуш дац вай. А сама работа, цундела иза интерес ю. Цо вай дуьтуш, Ӏайха деш, балха тӀехь, да, вот так вот, если взять. Каждый день что-то новое. Стоять у станка и штамповать одно и то же. Стоять у машины и шить одно и то же. Вы думаете, это легко? Я не говорю, что учительство — это лёгкая работа. Нет, зато это интересно. Вы работаете с живыми организмами. У каждого своя психология, свой мир. И как-то увязать это всё, это поставить на правильный путь, на правильные рычаги, это в ваших силах. И вы это делаете. Спасибо вам за это. Тахана шу да, 93-й, 4-й, 5-й, 6-й, 7-й год, ждать, да, есть. Мел даьржина дӀалеллуш, ала доцуш, кхидоцуш, и школаш дӀа ца дуьллуш хьалаьцна шу. ХӀара сан бывший ученикаш боху, оьртахь дукха берш, валлахӀи, кхечу нах. Ну, это всё пережили. Тахана хьовсийша, хӀара школа муха яра хаьий шуна? Кхо-диъ шо иштта дечу тӀе элдули, цхьа школа ученикаш бац, хьан боху? О, вахьда перакат, мешка даго, дечу дезар чохь. Аьлча кеша яра, шу дӀахӀиттийна. Газ яцара, хӀума яцара. Малика, цу дӀа маца дера. Требовать ма ду, а? Требовать ма ду. Я это просто должен, понимаете, ну, ас боху так. А маца хир ду те, не, аса йохуш, кхиош, кхобуш, мох боцуш, кхидоцуш аьлча. Сатоха хир ду. ХӀинца бац сатоха. ХӀинца дац хӀара дукха хӀума дина дац, дагавалийна ду, дукха реза доцуш ду. Ну, и вонаш Ӏадда а дитина, и дика, ну, и веш, и гуш йолу серло ю, цунна дӀахӀетта деза вай. Йолуш йолу гӀалаташ. Я ещё раз хочу всегда, чтобы вы понимали, и я сам так думаю. Йолуш йолу гӀалаташ уьш президент яц шуна. Долуш долу дика цуьнгара а ду шуна. Вот пока этот лидер вот так идёт, а вывихи, они создаются теми людьми, которые болеют этим, да? Болеют этим, они имеют свои цели, свои задачи и так далее. Только шу учитель, а политика не дац, и дац, между собой даже не говорят. Я вам советую это. Будьте уверены, что завтра будет лучше, чем сегодня. Хан, сан шу вошли шу гӀалма. Зарплаты сахарь. Вай хӀинца котитна ма дац. Вай экономика ма дац, хьовсийша, вай заводаш, лавкаш, аргун динишун. Пхи-ялх крупнейший завод яра гӀалахь. Несколько десятков тысяч шайн ма дац. Малик, бехк ма биллиш. Да, гӀелве ва аьлла, телефон. Да, маршалла дойла. Сан ма-дарра, мукъашалла дера. Последним дыханием мы работаем. Вы понимаете, да, что я хочу сказать? Почти дешайшай хилла бала. Шайн бераш, не обязательно шайн чуьрчу бераш. Шу шайн доьзалх массарна дика лаьий. Ну, каждого, если взять в отдельности, шен йоӀ елахь кӀант вахь дика устроить, да, да.